Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Riordan Pramana Rizqullah dari kelas C224 Informatika dengan NIM 20124052. Di sini saya akan melaksanakan tugas teknologi informasi. Jadi sekarang kita mari kerjakan. Ya, jadi begitu saja yang saya telah mengerjakan tugas EAS Teknologi Informasi. Sekian dari saya, mohon maaf jika ada salah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.